Posachedwa apa tikupasirani zimene Poyankhura Secretary General wa Chipani cha People's Party komanso Vice President wa Chipani chimenechi. Takhalani pompo ndipo mumvesere mwachidwi. Imanika padzuwa kuti sabwezera katike. Kaya mobera kaya mosabera tinakuchosani pa mpando. Chinali chikonzero cha Mulungu kuti lero mavuto amene takumana nawowa tiziwe munthu amene angathane nawo. Ndipo amene angathane nawo mwachangu mwina within 3 months ndinuyo Your Excellency. Ife kwathu kuzomba timasaka mbewa. Ndiye tikapita kosaka mbewa mukaenda ni munthu wa minyama timaiziwa ena amati tsoka eti ife kwathu timati wa minyama. Mukaenda ni munthu wa minyama kapena wa tsoka tsiku limenelo simuphako kanthu. Mudzi mukangofika mkamwini kuzakwatira watsoka mangoti lero ngozi, mawa mbuzi zadibwa, mkucha chilala, ufa kugayisa lero kungotapamo kawiri watha. Maziwa zokuti pamuzi pano pabwera munthu wa minyama. Mavuto amenewo kuti athe mumayenera mumtengo wa minyama mubweze kwawo. Abwerere ni minyama yacheyo kwawo. Abwerere kuti? Abwerere kuti? Lero mziko muno tinali anthu amwayi mbuyo muno. Anena ena pano Your Excellency mati mukabwera chonchi ndoti matraki achimanga ali uko mumasira mafumu. Your Excellency anena afumu pano kuti mafumu ambiri kuti auziwe Swahili munali inu Your Excellency. Civil servants ngatana lawapo kukwezedwa malipiro kufika mpaka 50% munali inu Your Excellency. Lero kwacha ikugwa katatu pasiku. Katundu akukwera katatu pasiku. Civil servant amaona ngati mwina ngati kuli chaka cha malaulo kuti akwezedwako ndi 50 kapena 40% chikhala chaka chino alandirako 20. Tikuyenda mu ulamuliro wa minyama. Munthu ukakhala wa minyama sikuti zinthu zomachita ndiwe koma zimangokutira wekha basi. Mutati muone mvula kungogwa pang'ono napolo imeneyo ni minyama. Chimanga kuzala kupyererera munda imeneyo ni minyama. Ngozi zosiyana zopanda mayankho imeneyo ni minyama. Anthu tikugona ndi njala imeneyo ndi chani? Tiyeni Amalawi tipemphere kuti tichose minyama pakati pathu. Pomaliza ndimafuna ndilankhule ndi anzanga a People's Party. Palibe munthu amakwera mabasi awiri nthawi imodzi. Munamuonapo munthu atakwera mabasi awiri nthawi imodzi? Tinamuona munthu oyitanira maminibasi pa stage, tinamuona akuyitanira maminibasi. Tinayamba tamuonapo munthu akuyitanira maminibasi awiri nthawi imodzi. Aliyense amakhala nayo yake yotani? Tikumvana eti? Ife a People's Party basi imene tikuyitanira ndi My Joyce Panda. Ife
a People's Party basi yathu pa stage tikufuna anthu tikwere abitintira ali apa. Ndiye ngati wina akumayitanira basi kweranumu koma kweraninso umu, kweranumu kweraninso umu, ndikupasani 2 weeks musankhe basi yoyitanira. Izi ndikulankhula ngati Secretary General, tisasokoneze anthu. Ngati wakwera basi inayi mkono ndikukhala mu basi yathu ya PP, chisankho 2 weeks. Otherwise ine banja ndi conductor ndikusisama. Mukamapanga chiganizo choyitanira basi yathuyi kapena inayo, muziwe mawu awo. Kale ziwala zonse zinalibe mapiko, zinkakhala mchire. Ndiye siku lina kunabwera anjelo otumizidwa ndi Mulungu, ndikupita pasi pa mtengo ngati apo, ndiye zinayitana ziwala zonse kuti bwerani ndikugawireni mapiko. Nthawi imene njelo amayitana ziwala, zinali zili kusadaka, zikudya, zikususa, mapevupevu, kumwerera ziwala. Ziwala zina zitamva kuyitanidwa kuti zikagawiridwe mapiko, zinathamanga nkupita. Koma pali chiwala china amati vivi, anakomedwa ndi kudya. Abwana noni kulephera kubwerera inu mapiko akutha uku, tatiyeni ngelo asanachoke akakugawireni. Vivi nde pakumwera iye nsuzi. Anjelo atangopereka mapiko kwa ziwala zina zija, nkumapita chire linayaka moto. Ziwala zina zija zinatha kuuluka. Vivi moto unamucha. Mukakumana ndi vivi pano alibe mapiko komanso ali ndi matuza a moto. Tikunena pano amalawi anzanga, njelo Dr. Joyce Banda akutiyitanira kukatigawira mapiko. Zili kwa ife tisalire kumadyerera kumene tiliko, moto utipeza kuti. Your Excellency, ndiloleni ine siningalolere anthu anga achipaniwo azilephera kuonedwa ndi mtsogoleri wawo. VP East Taimani, Vice President East ndi kuno ku South tagundanizana. PC South Taimani, mukafuna za changu chifukwa nthawi tilibe, VP uyu abwere athamange paliponse. Sapitwa ilipo mpano Taimani. Bambo Bisika, inu mukhala Vice President without borders. Pondani paliponse nthawi tilibe. Mapisi konzani misonkhano Nyamata athamange uyu. Nthawi tilibe. Tiyeni tiyitanire khani pasi Vice President. Tiyitanire basi yathu izazi. Tiyitanire basi yathu iphule Malawi pamoto. Ndipo basi yathu ikunena kuti tikangokwera basi imene teremu yomalizira kulipira school fees ndino ku secondary school. Ndiye kuti kuyambira teremu ya Okutobala secondary school ana azingopita tizingoyang'ana kwa akazingira chimanga ndi zina zotero.
Malawi amene mwana wake ali ku primary akuzozota zapita ku secondary ngati sakufuna kuzalipira fees katundu wake ndi uyali apa. Malawi amene mwana wake ali ku secondary school akuvutika kuti ndrama ya fees jationere zina ndi zina kuyambira term ya mmawa tikangovota katundu wake uyali apa. Tikaponya pamenepa tisazavutikeso kumapita kwa MP ukapempha fees. Chifukwa ndikunena pano aliyense akumva izi ndi zimene ife takonzeka. Ndima wamenewa Ambuye atidalise tonse pamene tikupita chisogolo ndi dziko lathu lino kulikonza kuliphula pa moto umene wayatsidwawu. Ambuye atidalise tonse. Zikomo. Zikomo kwambiri. Akuti ndisanakhale pansi ndizuse Vice President without borders Lawrence Bisika. Lero tufuna maita apase nthawi yokwana kuti acheze ndi anthu kuno. Ine ntchito yanga lero siyapatali, Your Excellency, ntchito yanga ndi kuti ndikudzuseni kuti muyankhule kuchinati ndi chimene chili pano. Koma ndisanatero, zanja mwamba. Izi ndi ndale twizi. Zimafunika anyamata olimba mtima ngati mphamvu! Dr. Joyce Panda. Your Excellency, former President wa dziko lino la Malawi, komanso amene muli President wa Chipani chokoma cha PP mlandole mwanu, Your Excellency. Chifukwa cha nthawi mabwana anga mundilole ulemu ukhale m'malo mwache. Koma mwapadera, Your Excellency, mundilole ndipereke ulemu kwa senior afumu athu amulilima amene ali pano ndi a group amene ayankhula pano mopanda mantha, komanso ndi mafumu onse amene abwera pa nsonkhano pano. Mphamvu! Your Excellency, ine kuno poyamba ndimati ndikuwuzeni kuti kuno ndi kwathu. Abale anga, ine ndinabadwira kuno kuchikwawa pangabupa kutere ku skulu standard 1 kumapita uko ndayimba pa makande apo. Afumu angabu aja tayimba skulu limodzi. Timakhala pa low density uko malembamba amagwira ntchito kwa agriculture. Ndiye ine lero, Your Excellency, ndabwera kwathu. Ndiye ine kuno sindiyankhula, sindabwera kwathu kodi. Koma Your Excellency, chifukwa chimene sindiyankhulira ine pano ndi mawu amene ayankhula afumu. Zonse zimene ndikanayankhula ine ndi zimene ayankhula afumu aja. Tonse tamveti. Komanso Your Excellency, mati ndikuwuzeni ine ngakhale ndikuoneka kuti ndilibe imvi, koma mundale muno ndinafika mondikale. Zaka 23 ndikupanga ndale m'Malawi muno. Ndapanga ndale ndi aleke banda, malemu aleke banda, malemu agwanda chakwamba, malemu amalewezi. Ndapanga ndale ndi anthu akuluakulu osiyana-siyana. Abingu ndapanga nawo ndale. Kuzomba DPP tinayamba ndife. Your Excellency, ine pano chisireni zonse ndale maonene sinagwedezeke ndakhala ndi chipani cha PP. Pazifukwa tiyankhula pano zifukwa zimenezi. Koma Your Excellency, ine ngati mmisiri pandale mafuna ndiyankhule mawawa. Ikafika nthawi ngati ino kuti muziwe kuti ndale zichazayambika, mafumu amayamba kuzemba, amabisala, samabwera m'misonkhano. Mafumu amangotumiza, mumva ndayimirira group auje. Your Excellency, chanichitisa mantha ine pano
ndiyo kuti pano palibe fumu yatumiza omwimirira yayi. Mafumu onse abwera okha pano. Mafumu abwera okha pano. Your Excellency, umene ndi umboni kuti anthu mphaso zimene munazisiya m'Malawi muno sanaziwale yayi. Munamva Director of Women ayankhula momveka bwino pano. Ine ndimafuna Your Excellency ndigwirizane nawo kuti ndizoonadi kunjaku kuli njala yoopsa. Kutere kundikuyankhula pano Your Excellency, azimayi anu mmaona kuvina apaja. Angavine motani koma china chimene chikuyenda m'mitu mwawo nchokuti tikakafika ku nyumba tikafikira pati. Mphamvu! Your Excellency, mafumu abwera ndi mphaso pano. Taona mbuzi ziwiri kusakupasani Your Excellency. Chikondi cha mafumu kwa mtsogoleri wakale. Amati nzako akati konzuna weso chita chani? Komatu Your Excellency, mukaona mafumu aja kujali chete kundiyang'ana ine ngati mmisiri 23 years ndikupanga ndale. Koma chikuyenda m'mitu mwawo choti tikakafika ku nyumba ana tikadyesa chani. Zimene zikuchitika m'Malawi muno kukwera kwa zinthu kotere ndi zimene makolo kale ankati chipongwe chenicheni cha pongozi chopha nkhuku nkamwina kudwala mano. Kodi mpongozi pamuzi wakachosa zino nde uzapeza pongozi ako aphika nkhuku amene akufuna pakhomopo? Amene akufuna pakhomopo? Mphamvu! Your Excellency, lero sitipanga ndale amwe ndipanga promote kumene ngati Vice President without borders. Ndiye ndisaononge yayi. Ntchito yanga inayo kuti ndikudzuseni Your Excellency kuti muyankhule unantindi umene wafika pamalo pano. Your Excellency, ambuye akudaliseni.